Pasien dalam pengawasan di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin nang sebelumnya berjumlah tujuh urang, wayahini sudah empat urang dinyatakan bebas dari virus corona. Bahkan oleh tim medis RSUD Ulin Banjarmasin sudah diperbolehkan bulik ke rumah masing-masing. Sedangkan ada saurang nang hingga wayahini masih dinyatakan positif virus corona. Pasien dalam pengawasan di Rumah Sakit Umum Daerah Ulin Banjarmasin nang sebelumnya berjumlah tujuh urang, wayahini sudah empat urang dinyatakan bebas dari virus corona. Bahkan keempat urang tersebut oleh tim medis RSUD Ulin Banjarmasin sudah diperbolehkan bulik ke rumah masing-masing. Juru bicara tim gugus tugas pencegahan, pengendalian, wan penanganan virus corona Kalimantan Selatan, Muhammad Muslim, kamarian Selasa 24 Maret 2020 menyatakan, bila pasien Ulin 2, 3, 4 wan 5 sudah dinyatakan negatif wan diperbolehkan bulik, sehingga jumlah pasien dalam pengawasan nang tersisa di RSUD Ulin Banjarmasin hanya tiga urang, sedangkan ada saurang nang hingga wayahini masih dinyatakan positif virus corona. Kepala Dinas Kesehatan ini pun merincikan jumlah urang dalam pemantauan di Kalimantan Selatan hingga kamarian Selasa, 24 Maret 2020, ada sebanyak 415 urang. Sebagian urang dalam pemantauan ada nang sudah selesai masa inkubasi selawas 14 hari, termasuk pasien dalam pengawasan, wayahini jumlahnya menurun wan hanya tersisa tiga urang. Kita bersyukur bahwa pasien Ulin 2, 3, 4, dan 5 pada siang tadi sudah dinyatakan negatif. Oleh karena itu, sore hari ini sudah dapat dipulangkan oleh tim dokter Rumah Sakit Umum Ulin. Ya, kita bersyukur, alhamdulillah. Oleh karena itu, masih saat ini yang ada yang tersisa pasien dalam pengawasan sebanyak tiga orang, ya, tiga orang. Kemudian satu yang terkonfirmasi positif, sehingga jumlah yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Umum Ulin sebanyak empat orang. Muhammad Muslim menegaskan, gugus tugas penanganan virus corona bersama instansi terkait akan terus melakukan pemantauan terbaru di Kalimantan Selatan sebagai upaya memutus mata rantai penyebaran virus corona.